Vya kegima umwanchi umurigeria begetaseni ke Andizi TV nigo cyaragire cinsa isano na ibere cyabona mubaso asinero bere boikirano kweneke mnango koletrande amangana mayabu na bere kagwateka korwa cingongo cyonsi inyicinse mwanchi umurigeria nabokwenda gutobwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetrandi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Hiretria nenkerubo Frida nolio koeneke buna chibicha neliogiria gwekera sole asenchire ya bene nere Lydia Mose bakubwaternere kale bomanchumuri ya toskato nyegera kwira nanda sege keke kerebosio elinde ngumanya mange asenchira yowenge. Mwanchi umurigeria yangu kwarigani bene ilinde tobeto gusanga subwamo gocha kabono iga goika omoelio amaya yebire biga ni gotoko yachaka kurwa sorgongo rwa gusiane ne county ya Kisii asengu kumenya buna nigo abalemi kurwa sorgongo ro baba gwikirana asensemo ya ATC ilinde koegwa amaigelio igoro yobuya bubotumeki bwe biogas usanga abalemi abo babire bagutumeka biogas yo nigo bagokera egetambu rekyo nabo igoko bolia abalemi abange gwesokia sobonge nabo igokwane kebuna ngo yitumeke abali Ogega from Bumachoge Church, particularly Ogembo Division and Kebero location. I'm a beneficiary of this program since last year, where the biogas was installed in my home. And since then, we have benefited mainly from 2 or 3 things. Because now I cannot tell you, we don't buy gas. We used to buy gas. We don't buy gas. We used to buy topping. This fertilizer for topping. We don't buy. It's in print, and that's the main reason I'm very happy with the biogas. Since then, it is working up to now. To that question, so Systema Bio works with smallholder farmers. Our objective is to help farmers convert the waste that they have into energy. So basically, farmers who have cow dung, pig dung, or poultry dung are able to convert that dung into energy in the form of gas and also generate biofertilizer that they can use to improve the soil health. Magega yogosira kwaye oyo kabeire omubunge obumachoge chache Simon Ogari nigo omubunge kora sensemo ya bumachoge borabu no fason barongo aira libagali ya bene nabo igo gutuma engora ya bene gochia ase ya mateyo nonya nabo nigo aeneke bnanya gosira nigaringe omuraibwa maskani oyo betega koleta amagendero aho gochia ase orogongo singa kecho boigo ni gabaga kweneke buna okuno gwakwa okonene ocha ase ekiama gya ODM ntwanyora news yogosira kwa endugu yaito orenge omochumbe obumachoge ngima amona inde nakoba omochumbe obumachoge chache oyo minto mheshimiwa Simon Ogari Arama kwa niaba ya machoge baborabu na machoge kwa ujumla n'abagusi ndagete kuru engora ya nase familia yoyo minto omweshimu Ogari no monto olenge straightforward no monto bwato mosimamo na ndo monto olego otebi straightforward ekerenga kiria bwate ase ebirengera biaye yena sare nene sana ase amogusi na anene muno ase fraternity ya ODM kagera mumanyete bunanje no mujumbe gwe kiama kya ODM Ogari garenge follower ye kiama kya ODM na asarenga buneye abantu ba ODM nko bakira pole ande nko basaba togendere kusabere familia yoyo minto Ogari ntwagenda orro lero chinza isana na isato meroberio ya chakire emerobiri ibune ko nagosuka ku kibusyo ntonyare ko ba information elinda abantu ba minto
engaki komoenia oyo minto gari gegoika basa baso bonge mochiche erinde tunyare koba ne family toenie ndugu yaito ase ncherere ya masikani ogari no muntu okorera aba machoge n'abagusiko ujumle gasi as a dedication na commitment ya igoro momanyete ngere na anyarete kuba omu assistant minister o trade amona nonye transport ase igo twanyorire asarere nene lakini nonye ni ntwenjera na reyo ase bono egento toranyare gogani kurwa simole tikatogendere gosabire family ye ekere togendete ne sabari ye na information bune gochikonyara kobage gocha esengenjo ni ntutukwereire nto beto konyara kobarangerie tonyare koba details lakini ase bono genderera gosabire family ye ekere bagendete korera patriarch yabo mbiyamo abamenyi korwa ase kenyoro kia Mwamogesa 1 kigutoka ime wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South nigo bali no moichano manene magayo konyora omubere bw'omusubati oyomo emambya ya lero okwana no muturetini gaeneke buna musubati oyo nigaro moncherera korwa sechireli ya daraja 2 asikulinda bole serikali ya kaunti ya Kisii gokora obotuki elinde kumanya ekikirerete omusubati oyo gosiria obugima bwaye nonya naboni gabanya nyimbo baba gwikirana asenseme yo na guchaka bene obotuki chingaki omuberoye obagukuirwa gwika asenkendu koli Maria tankoro kwe bari mukera makoli kenye kenyoro kyane nincengo gwakirisamu mutuleti bwikenyoreke wakibona mambito arangeli bunarangeli kuri nyumba no muntu nakwete mugondo waitoga nabanacha nakikiso nanyoro maene musubati naro kwete okole biasara daracho koni byabuzo ero gotoneri byabusechiro ono twakumiri obwalifu bwa gutoka mboro byobo bawocha goito omonto bosaigo koni byabusechiro twakumiri sana wakole biasara daracha wone kero twachikorigereri gweta twanyora samanyi ngare ritobo rindirokora riba muiterete nesimi yaye nerega twanyora insabo ntomaite ne yabali bwa muitete gosene yaye ono nabasigari tuganyete lakini baikire bagambe baikire tumanya korora rinde obotuki bochake ana niya obosalimu nobo korora bachakire kunywe binyuwe bibe na ibikora bya leta maafa buna na kie kogera abaiboli korwa ase skuru yoboroso yeriasibo yogotoka mewadi ya Gesu ebunge ya Nyaribali Masaba nigo barure ekerero kiabogo cha serikali ya kaunti ya Kisii kupatikana na magacho amabe ale ase eskuru yo okwana nigo bayimurunganire okoboro gwechinyumba kya kebara okoborwa kwa besi yo morkia omonene nabo igo okogwa kwegati yebirasi nanya nabo nigo baboli omwaziri wechisemi kweneke bnanko bwetera na balene serikali ya kaunti ya Kisii edine kweneke bna amagacho ase skuru eyo abereka gwekerana morai we skuru ya Ariasibo primary go twakira igabuna abaiboli ekaratorigerete skuru yeito na batoroche ego koribu yase asema yisemi otatiga igo tuebiru ase kwiranire maega samagenderero serikali yeito okoranga ya tuebirake ekiagera nonya abantu bali tochoreta barai baito mbara torigereri buye ekiagera none birasi tobwata ne birasi byagaji tukare byasindereretu birabasa kogwera abana nabo igo nonyine kirasi ngereki agwetega tukaera ria serikali etoroseri barai baito buna twabachorete kurwa mwa MCA baka mwa MP pamintorende motorigererie kiagera kibasa kya magendero CDF ne chinde motokonye birasi ebiga bibasa kugwera abana no mucyoyo bunoriga igo aba monto arwera ndonse ntubwatinjirende yo kogendereria tatigana serikali torigeretie kiagera nere gotoa amagenderero eotoroseri moranje moto inyore una barai baito hindu tuigubu yanganto charirie agera tokorere toirane rimbu yamana serikali kiagera serikali nere otoroseria amagendero bunai yo sukuru yeto nega netia
mangana mange muranja wa musio ito mwa mukio ito watera na motokonye skuru yetegere egwene gone chicho buna bono chinyomba cyo bachani moroche bimwane bikabiri ebisinini ECD igo bagutumia chicho kya abantu abanene iyere bobe ikyagara yere risiki abana bakemba takire bawutwale chicho kyabo cyo bachanu na nyene nyomba yabo bagachire twekirasi kia kore tuya igorende mwa MCA koranje uligereria mangana aya egere okonya SMA anye no bisi omwalimu eyo mwalimu tabwati obisi yae ne kirasi ya sareti gweke mo gikarosi gwa obisi rono renda mangana ayo moro chinga serikali mututigete magega tokonye kere na no mwalimu atwara obisi yae asakwariganiria abageni anye miremende yarorekana engere sukuru yarorekana buna gisukuru chini Namatuko abere aetire magega yeskuru ya baiseke ya Isiolo koya nigo boigo obutko bogokera rero mubasukano bumuriro bagokwene kigwa ase eskuru ya bamura ya Isiolo chingumani go chikwene kebna omuriro yonigo tubugete chingake aborkyo bare gosoma marogoba ase kolende batemete ko kolende bakaba bakwengerwa nanya nabo nigo abalimi omuriro babeta bagokirana ase nseme cyo nabo igogotore ibintu kurwa asoko ya Chinga kieme basokano yemerero ase chiskuru egendete koene kigwa nego ababwatani korwa ase chikanisa babere bago esokya bene nabo igokorwa ebirengeri byabo kubwatikana nenganiyo nanya nabo nigo babulire eserikali kubeka emerobili mikiranu elinde koene kya obulendi bwabana ase chiskuru asabateneneli go saborkya banene be chiskuru babere bakubuligwa kubwatirana elinde koene kya obukoleri obia. Tunajua kwamba serikali itafanya yale ambayo inahitajika na tungeuliza serikali ihakikisha kwamba yale mikakati yote ambayo imewekwa ya kulinda watoto wakiwa shuleni, especially wale watoto wako katika shule za boarding, iweze kufuatiliwa. Kuwe watoto wanafundishwa mambo ya kujikinga kama moto ikifanyika, kwa sababu watoto wengi hawajui yale ambayo wanastahili kufanya. Licha ya kuwa wanafunzwa mambo ya kupita mitihani, hata mambo ya safety ama kujikinga katika shule wanastahili wawe wakifundishwa. Pia kama ni mambo ya disaster management, viongozi waangalia hata mambo ya barabara. Kwa mfano sasa, wakati sasa moto imeingia kwa shule ama kwa doma ama wapi ama kwa kijiji fulani, tunaona wengi wanasema hizi gari ambazo ni za kuzima moto hazina urahisi kuingia mahali moto iko. Kwa hivyo tunauliza viongozi, ile pesa kidogo wako nazo, waone barabara zinatengenezwa, ndio kukitokea janga kama hizo, wale ambao wanastahili kusaidia wasaidie kwa urahisi na haraka. Hobo tutukanu nigo bogendete koene kigwa ase egeti yechindege ya JKIA megaya bakori emirimo kura senseme yo gochaka bene omugiro obo ayanko bwatkana ni getambukiro gye serikali gotaka koena na egeti yechindege gochia ase kampuni ya Adani ase gekaki miaka 30 nanya nabo nigo omurikyo monene korwa ase kyombekeri gya kotu abakagwesokya bene nabo igo kwegerera abakori emirimo chingaki agane serikali koimukya egetambukiro kebwenerete. This is not a unique thing. Strikes are reflected in our national constitution. And when employer is not responding to the workers' needs in a programmed manner or procedural manner, workers are always left with no alternative other than going on strike. I personally, as Secretary General of Kotu, I tried to call the then Minister, Honorable Murkomen, before when this thing started, with a view of trying to educate him or to advise him to meet the workers and explicitly
explain this Adan issue to workers. Our ministers are arrogant. They don't take telephones. If they are taking telephones, they are taking telephones from businessmen or employers, and they disregard workers' calls. This is very dangerous. This is what has brought all about what is happening here now. But we are prepared. We are now leaving for a meeting, and we will be reporting back. But strikes in the airports or in any other enterprises are always there. Some few days ago, I was in one of the international countries, and all airlines workers were on strike, and the delays were as usual witnessed and so on. And we are urging our members. Mwancho muligereria kurwa soroboti oruni na ikiro moelio bokumulikira mangana magia asebire biga kolinde toska tonyegera chikoraga chinsa 10 ayana mange nenyara senchira yobwinge nabakwenda kutobwati asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Maiga kamera soko enekibna ebichan boigelio giri agokera sole asenchira ya bene nere kale bobuya babere bakubwaterana nere Lydia Musene nchiria nekerubo Frida twara obuligelia orobia.